Segundo acto, aquí se la vamos a hacer a un güey de aquí que no conocemos. ¿Sí? ¿Por qué tú, güey? Tú grabas. ¿Quieres las cenizas de mi perro? Vámonos, Toño. ¿Cuál? Cenizas de mi perro. ¿Cenizas de tu perro? Es de las que pelearon. Pero no. Aunque sea no lo podría enterrar ahí. Sí, si lo quieres enterrar ahí. Espérame. Ahorita vengo. Páusalo.